Asivusele Maswati Lamahle, uhlelo liphephandzaba leSwaziland News, ngizwele Martin Dlamini. Ngawucela Maswati lo mlayeto ubhekiswa laphaya emphakatsini waseNyetane lapho khona kubonakala ukuthi bacoshe intatheli Eugene Dube emhlabeni wakhe ekhaya kubo. Sicela ke ukuthi lesikhulu sakhona laphaya lesithathe lo mhlaba sawuthengisa nalaba labawuthengile bavele bakhweshe kuloya mhlaba. Nangithi ke bakhweshe, sichaza ukuthi ezisiliberate lelive lena ndzaba ngeke size siyibukelele. Kuhlupheka kwalenye intatheli kusho ukuthi sonke tintatheli tiyi-network, emehlo sesitawabhekisa khona laphaya eNyetane lapho khona bahlukubeta lentsatseli. Dube-ke ngumhleli weSwati News Week, wake wasebenza nala ka-Swaziland News. Lokusho ukuthi tintatheli tonke leti-independent tiyintfo yinye. Uma utsintsa yinye, utsintsa letintatheli tonke talomhlaba. Njengoba nje ngikhuluma la, sengiyibikile kulabaseZimbabwe, labaseMelika, kubhalwe ama-statement njengamanje. Lena ndzaba ibikwa ngekushesha ngoba siyabona lokuthi lentsatseli kwalomhlaba njena iyanyathelwa. Ngeke ke sikuvume lokho. Sicela ke nekuthi ke nemaSwati lama followers ethu awaphose emehlo laphaya eNyetane la kunalabo ekunene labathenga lo mhlaba, babe bede kuthula. Nangithi ke babe bede kuthula, ngisho ukuthi abaphume lapha. Akusiyo ke into yokudlala le ukuthi utawufika nje uthenge umhlaba. Mina nje na ungaya kithi uthenge wakethu umhlaba, ngilapho sokufuna bese uyangibona. Sinemasayidi ke bakaNgwane lamanye lesingatsandzi kwaveta, kodwa nyalo sicela nje sive siphose, ngoba intatheli yesive. Uma seyihlukumetwa, kuhlukumetwa lesive, ngoba phela sekufanele nyalo angabhali tindzaba ayona umhlaba. Sicela nje baphume ngesihle lapha labekunene labathengile, nalo chief nayo abakhokhe, ababone sobabhekisaphi. Uma kuyawenteka bakhe structure lapha lesidulile, lelive sitaliberate masinyane. Leli sitabaqosha, sitakuya mathuba sibakhiphe. Nebameli sitawubuka ukuthi sibathola njani, kodwa-ke ngoba kunetigebengu nalapha emajajini, wakhandza ukuthi kuyakhulunywa, sitawenta konke okufanele. Kodwa-ke lesikushoko, sicela ukuthi bekunene lapho Nyetane nemthetho umhlaba waDube niwubuyisele, nimnike umhlaba wakhe wonke, kungasali ngisho sivanzi. Sho lokho nje. Uma ngabe ninenkani, nangabe ninenkani, yakhani amabhilidi lapho, nitawucoshwa keja. Siyayidocumenta le ndzaba le njengamanje, nidabe niyatibambelela. Siyabuya lapho, ngeke kusite lokuthi kwakhe intfo. Siyabuya, sisetaba lutho kulelive la, live leli thine lensha. Sesiyasita-ke, sentana sicwayiso. Le audio niyilalele, nisho ukuthi nganitshela. Asirenti la kuleli veleli, asirenti la kuleli veleli. Nalona lothi wakhe lo mhlaba, kusekhwala takubona lokutamkhombisa ukuthi akusilakhe lelive. Sesiyakwati thina, but kuyeda, ngeke sizelelwe indvodza ipha kusichaphata la, ivuke ekuseni isilivelayo. Ngisho noma ngabe ungishifu, ngeke sadzelelwa nguwe. Leli ve ngeke libe ne-peace leli, nakutawuvuka abantu nje bathathe imihlaba yethu. Lokho ngeke kuze kwenteke. Nangabe nisafuna leli veleli libe peaceful, yentani lokufanele. Kude lesikuncengako la ukuthi sitawulalisa emehlo ngoba sisaba ukuthi sitawumuka umhlaba. Lo mhlaba wethu, lo Dube kufuna achubeke abhale. Lalabakhe lapha lamaSwati lala abanga abalale benyoni bekunene bomakhelwane, kwentiwe ama-protest, kuyiwe le, ngoba nasivuma ukuthi kuthathwe umhlaba walomunye, sichaza ukuthi abahambe bathathe walomunye. Akusetshenzwe.